De plantas contra zombies. Vamos a jugar estos niveles ya de una, sin esperas, mientras hago una intro. Plantas interesantes. El zombie que vimos en el otro vídeo anterior. Vamos a coger esto. ¿Y qué más podría coger yo? Esto, por ejemplo, no sé. Y os voy a demostrar lo de la violeta reductora, que cada vez hace un sonido más agudo. Vale, empezamos bien. Mira, el girasol cuesta 100 y de 100 soles. El girasol cuesta 50 y de 50. El girasol primitivo, cuesta 75 y de 75. Todos los girasoles hacen eso. Voy a cargarme a ese zombie. Debería de haber aguantado el nutriente, es verdad. Lo he hecho mal. Pero no pasa nada. Hostia, qué inteligente. Cárgatelo, amigo. Tiene una bebida a medio acabar. Uy, casi se lo carga Bonchoy. Necesito 2. No van a venir esos zombies. Tendrán que haber traído al chile. Se ve como muy gracioso el hielo cuando acaba. Se ve como texturado. Tendría que haber traído el chile. 1, 2, 3, 4. Son 4, en el 1 son 8. Creo. La verdad es que no lo sé muy bien. Ahora sí lo puedo utilizar. Vale, mirad. Luego lo que cambia es al final, ¿eh? Mira, que lo hace otra vez. ¡Hala! Mito aprobado. Es verdadero. Vendrán los zombies. Ah, pues no. El nivel decidió no esperar. Interesante. El zombie con globo. En el PvZ1 el zombie con globo no le falta un zapato, pero en el 2 los tiene. Le encontró. Qué raro. Bueno, está bien saber. Ahora aparece Dragon Ball. Y Aloy, ¿por qué no? Nos dan el cactus, no lo vi. Nunca me fijo en esas plantas y ya. Desde que me convertí tan bueno. No, lo puse donde no era. La verdad es que no sé por qué he puesto esa aloe ahí, pero da igual. La voy a quitar total. ¡Oh, no! ¡Vamos! ¡Espinas de diamante! ¡Vamos, ejército de cactus! ¡Cactus, man!
Ya tengo todo, cactus. Guau. ¿Cómo suena ahí la electrocutación? Bros, se fundieron. Literalmente. Solo suena eso. Venga, que aquí me dan una piñata si gano. Y obviamente voy a ganar. Porque soy buenísimo. ¿Qué puedo elegir? ¿Hay lápidas? Pues cojo a Chile. Que lo hace bien también. Dando lápidas. ¿Dónde está? Aquí. O a las petaceres. Los dos. Banana anguila. Mira. Literalmente. Dios mío. ¿Cómo se ha lanzado eso? No estaré dirigida. Banana anguila es acuática y terrestre. Y en el agua hace más daño, que me he enterado. Es una banana fusionada con una anguila. Voy a poner a la familia eléctrica. Tendría que haber traído la venta. Pero creo que están bloqueadas. No, que no, el rayo. Mira, gigante eléctrico. Aquí va a haber solo electrocutazo. Literalmente. Y mi familia nutriente. Fuera. Eso para una oleada con muchas en una fila es útil. Limpieza absoluta. Haces así, uno para cada fila y los de arriba ya, media que consigas. Y he puesto un girasol para ver si puedo poner bananas anguilas. Pombo. Chile. El girasol, última defensa. Caballería. Daré la vida por ese girasol. Literalmente dependo de él.
Voy a tirar y exterminar a los de esta fila. No mira nutriente gratis. Y los de abajo. Limpieza absoluta. Están fundiéndose. Súper fundido. Bueno, esto por aquí. Y reclamamos. Y a la partida. Creo que voy a ir con las de antes. Sí, voy a ir con las de antes. A ver. No, pues da igual. A ver, vamos a poner. Para aquí traigo el girasol. Se repite. No, pero me cuesta. La verdad es que no. Uy, la seta médica. La seta médica. La seta desesperada. Esta es la familia seta. Fuera. A ver. Más setas. Solo va a haber setas. Ahí se me olvidó. Seta médica. Se activan 3. Si activa la del medio, se activan 3. Interesante saber. Setas desesperada. Wow, literalmente tendré que haber hecho una cosa. Fuera, Manchoy se ocupará. Es el jefe, es el guardia de seguridad de las plantas. ¿Qué? Pues para adentro. Fuera. Manchoy. Fuera. Y bueno, se acabó.